10 зон актыўнасці на тэрыторыі больш за 20 гектараў. Фестываль «Улмус» дае старт культурнаму жыццю гарадскога саду. Гэта першае мерапрыемства, якое праходзіць з моманту яго рэканструкцыі. Мы хацелі узгадаць пра тую гісторыю Берасця, пра якую, можа, не так часта можна пачуць. Гэта сярэднявечча, гэта самы росквіт Вялікага Княства Літоўскага. А другая ідэя — гэта тое, каб кожны берасцеец мог дакрануцца да свята не толькі як глядач, а таксама як удзельнік. Мы запрашалі ўсіх прыходзіць да нас са сваімі творчымі ідэямі, са сваімі прапановамі, што можна зрабіць на гэтым фестывалі. І сапраўды вельмі шмат людзей адгукнулася. Маркет рамеснікаў сустракае гасцей фестывалю. Тут няма месца серыйнай прадукцыі. Кожны тавар унікальны, а некаторыя нават вабяць сваім пахам. Тут прапісаўся куток Праванса Таццяны Ткачэнка. Лаванда у нас третий год цветет. Ну вот 3 года и занимаемся. Сегодня есть букеты, саше, есть просто пучки лаванды, есть лаванда россыпью для тех, кто хочет сам сделать для себя свое саше. Горад майстроў змяняе месца, дзе ажывае брэсцкі цмок. На вачах дзесятка дзяцей і іх бацькоў разгортваецца гісторыя тысячагадовага горада. Папяровы тэатр па старажытнай японскай тэхналогіі камішыбаі прадстаўляюць госці з Польшы. Адмыслова на фестываль «Ульмус» мы прыгатавалі казку пра берасцейскага цмока ахоўніка. Казку напісала я, а ілюстравала яе моя сяброўка Крысціна Дацкевіч. Маладая зялёная траўка гарадскога саду сустракае тых, хто вырашыў адпачыць на цюках сапраўднага сена. У бібліятэцы пад адкрытым небам кожны змог знайсці, што паглядзець і пачытаць як пра старажытны, так і сучасны. Очень долгие годы этот сад был закрыт от нас. Очень здорово попасть сюда. И фестиваль, собственно, еще больше привлекает людей сюда. И очень хорошо, что можно с историей города познакомиться. Очень интересно. Конечно, нужно проводить, чтобы все знали историю города нашего. Не только взрослые, но и дети подрастающие наши, чтобы знали, какой наш был Брест когда-то раньше. Да. Арбалеты, дошкі для малявання і квесты. Сапраўднае задавальненне ад фестывалю змаглі атрымаць маленькія берасцейцы. «Легенды Брэста» — гэта гульня, якую стварылі вучні і настаўнікі 15-й школы Брэста. Включаем приложение, наводим на метку. И вот пошла загрузка. На карце, маштаб якой можа мяняцца ў залежнасці ад колькасці ўдзельнікаў, размешчаны аб'екты і QR-коды да іх. Расшыфраваць горад удзельнікі могуць толькі праз мабільны дадатак. Дарэчы, таксама брэсцкіх распрацоўшчыкаў. Под этими метками зашифрована теоретическая информация касаемо любых тем города Бреста. И плюс интерактивные задания в разных тоже приложениях. Это и квест-комнаты, и интерактивные приложения, которые работают с фотографиями. Работа па добраўпарадкаванні гарадскога сада не спыняецца і падчас фестывалю. У хуткім часе новая зялёная зона Брэста атрымае свой падарунак. Мы хотели бы, чтобы частица Казахстана тоже была в Бресте. У нас есть такой монумент в нашей столице, в Нур-Султане, называется Байтерек, древо жизни. В общем-то, это как центральный монумент города. И вот местные мастера, они выполнили наш заказ и практически создали точную копию Байтерека. Но это будет такой декоративный фонарь в виде Байтерека. Адкрыць новы арт-аб'ект плануецца незадоўга да святкавання тысячагоддзя. Крысціна Пратасавіцкая, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».